Inatsisartut ataatsimittarfissaat Aqqaluup anerasaartarfianiittariaqarpoq. Quppersakkami uani Inatsisartut allattoqarfiata suliarititaani tamanna ersarilluinnarpoq. Innuttaasulli naapitagut allatorluinnaq isumaqarput. Uanga maaniinngikkaluarlunga akueriiminaatsorujussuuara pissigalugu taanna eriagisatut qangali Nuummut tikittartutut taamatut isumaqarama tulluanngitsoq tassani inissinneqarnissaa. Nuutoqqap eriagineqarnissaa naapitatta allap Nuummiup pingaartippaa. Innuttaasullu eqqissisimaarfigisartagarimmassuk allamut inissinneqarnissaa tulluartinneruaa. Taava tuavippannguaniissagaluaruni aamma akisoorujussuusarami sissamullu qanillipallaarluni. Taava aamma nunatagissaqqaarnissaa tassani aamma akisoorujussuussagami. Taava uani Blok B inikuurisimasaani nunatagissaqqaarani tulluarnerujussuuvoq tassani sanaartortoqarami. Periarfissallu allat ujartoqquneqarput. Kissaatiginerissagaluarpara immaqa illoqarfiit aalaalut akornanni arlaannik inissaqqaarpoq. Kisianni nuna angeqaaq allamik periarfissamik ujarlersinnaaqaat. Nuummi peqatigiiffik Nuummiit eqqaamasat Nuutoqqap eqqissisimatitaasup eqqissisimatinneqaannarnissaa pingaartitariuarsinnarpaat. Inatsisartullu ataatsimittarfissaata Aqqaluup anerasaartarfianut inissinneqarnissaa akerleraat. Tassunga isumaqataanngilluinnarpunga. Tassami Nuummi eqqaamasat aamma kommunalbestyrelsimi allagaqarnikuuvugut. Pikani Tasersuarminngaanniit Amutsiut tikillugu tamarmi eqqissitaassasoq sanaartorfigineqaranilu. Taamaattumik aamma Inatsisartunut ataatsimiittarfiliorfiginissaa isumaqatiginngilara. Uani quppersagaaqqami allassimavoq Inatsisartut ataatsimittarfissaat Nuutoqqami Aqqaluup anerasaartarfianissappat tamat oqartussaaqataaneranni oqaluttuarisaanitsinnut ileqqutsinnullu naapertuutissasoq. Taamaattumik tamaat oqartussaaqataanerat. Steffen Heilmannillu tamanna isumaqatiginngilaa. Manna immikkut tamat oqartussaaqataanerannut oqaluttuassaqanngilaq. Taarsiullugu ataatsimiittarfittaassap maanna ataatsimiittarfiusup toqqavianiiginnarnissaa innersuussutigaa. Tassani tamat oqartussaaqataanerat, aalajangiinerat akisussaaffimmillu tigusinerat tassani 1979-imi aallartimmat. Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen. Tamat oqartussaaqataanerannut una Aqqaluup anerasaartarfia pingaarutilittut taavat. Tamanna Steffen Heilmannip pissutissaqannginnerarpaa. Sooruna Inatsisartut ataatsimiittarfiat Aqqaluup anerasaartarfianiittariaqartoq? Oqarsinnaanngilaq Aqqaluup anerasaartarfianiittariaqartoq. Kisianni periarfissanik periarfissinneqarsimavugut Inatsisartut siulittaasoqarfigaanni, siorna Inatsisartut aalajangernerata kingorna. Taava Kommuneqarfik Sermersuup attaveqarfigaarput. Taava taakkua suleqatigalugit periarfissat illuliorfissaqqissinnaasut siunertumut taamaattumut qulingiluat misissorneqarsimapput siullermik, taakkulu immikkoortinneqarmata pingasunngortinneqarsimapput, taakkunani pingasuni sorleq uagut tulluartinnerunerlutigu toqqapparput, tassalu Aqqaluup anerasaartarfia. Imaassimagaluarpat, kommuni aalajangereersimagaluarpat tassani sanasoqassanngitsoq. Periarfissaasimanngikkaluarpoq, soorunami qinnuteqarsimanavianngikkaluarpugut. Tassa imaappoq una quppersagaq isiginnaaraanni ilaatigut erseqqissorsuarmik, sunniiniarpasittorujussuarmik, ukua allat Amutsivik taavalu illoqarfiup qeqqaniittoq piukkunnannginnerarneqarput, ilaatigut allaat illoqarfiup qeqqaniittoq titartaasarfigineqartireersimallugu uani pisuusaartitani. Kikkunuku taamannak sunnerniarpagisigit? Tassa isumaqarpunga aamma pingaaruteqartoq oqaatigissallugu soorlu illuliorfissaqsatut piukkussat taakkua sooq piukkunnannginnersut isitsinninngaanniit isigalugu. Taanna erseqqissumik isummerneruvoq. Aamma suna piukkunnarnerunersoq toqqapparput. Pissutigalugu periarfissat taakku pingasut akornanni piukkunnerusarput toqqassat. Uagut aalajangissarinngilarput. Kommunalbestyrelsi taanna aalajangigassarivaa. Kisianni kikkunuku sunnerniarsarivisigit? Tassami ila kommunalbestyrelsi aalajangerpoq innuttaasut Nuummi taasitinneqassasut, Nuummilu taasisussat paasissutissaqartariaqarmata arlaannik naqitannguamik taava taanna sanasimavarput. Tassa una naqitaq saqqummiunneqarmalli ullut marluk ingerlanerinnaanni Facebookikkut ilaatigut tassami uunga synsskovlermerisussat tassaniittoqarnissaanut Aqqaluup anerasaartarfianut tassunga peqqussimavusi, kisianni tassunga isersimasut amerlasoorpassuit akerliupput. Uani ullut marluk kingulliit tulleriit qiviassagutigu Aqqalu aneerasaartarfiani Inatsisartut ataatsimiittarfittaarnissaat qaninnerulersoriviuk? Taanna uanga aalajangiisarinngilarput. Ila kommunalbestyrelsi aalajangiisarivaa taanna. Pissutsit imaapput, Inatsisartut aalajangiissavat aningaasaliisoqassasoq, taannalu siorna novembarip 27-ani pivoq. Taava kommunalbestyrelsi aalajangiissavaa Nuummi sananissaq, Nuummi sanassappat, taava sumiissanersoq. Taava sumiiffissanik pingasunik periarfissinneqaratta, taakku ilaat ataaseq toqqarparput. Kisianni tassa taanna inuit taasissutigissavaat, taavalu taanna taasineq qanoq sunniuteqassanersoq kommunalbestyrelsi Nuummi isummerfigissavaa. Kisianni tassa malunnarpoq akerliusorparujussuusoq Facebookimi aamma akerliussutsimik arfininngorpat takutitsisoqartussaavoq. Taamannak sunniiniarneq illit isumassarsialitsialasoriviuk? Tassami ila isummamik saqqummiineruvoq ila periarfissat pingasut uagutsinnut tunniunneqarmata taakkunani sorleq uagut piukkunnerunerlutigu, taavalu sooq piukkunnerunerlutigu oqaluttuararput. Oqaluttuarisaanerput tassanngaanniit politikkikkut demokratiimut oqaluttuarisaanerput tamaanngaanniit aallartimmat taava tulluartipparput tamaani sananissaq.